Y esey ta nos e momento cu bo ta wardando riba dje pa mira e coleccion di Daher Co. Cuminsando naturalmente cu loke mi tin bisti aki. Loke bo ta mira den store awor aki ta cubri tur tereno, unda un persona sigur bay bira loco. Cada detaye cu bo ta mira ta combina trobe un ano cu ingrediente fascinante di moda, tela interesante pa fin di aña y sigur algo ta fit den bo style di bisti. Esun cu mi tin bisti aki mes, e un hot item. Super sweet, super girly, cu e metallic look naturalmente den, cu accesorio cu naturalmente ta combina aki y cu sandalia aki, comodo y cute. Y pa esun cu no kier bay cu algo sweet, sino algo sexy, well, e look aki di Morena Rosa, di bisti y sapato, ta definitivamente e look to go for. E detaye ta sublime, e tela ta fini, bo ta sinti e calidad na bo curpa. Ta mas cu claro cu nos accesorio tambe cu bits and pieces pa agrega na e look cu ta totalmente vixen. Entre tur e outfit nan cu nos ta bistiendo aki na Daher, con vista cu e outfit aki sigur un di nos favorito. E por cuminsa cu ingrediente nan basta simpel, manera carson stretch, e camisa, por e ensemble completo cu tur su accesorio, e outfit aki ta off the chain. Totalmente compila cu loke tin den store, mas bo mes mira, esaki bo bay uf daytime pa nighttime y ta fantastico. Y un cocktail dress cu sigur ta hala mas atencion ta den color particular aki. E combinacion di detaye naturalmente di corte di bisti mes haci tur e trabou, pero ora bo caba di accesoria di forma cu nos a haci aki na Daher Co, bo ta crea e look total. Atrobe for pia te cabes, e coleccion di Daher Co y ta fantastico. Y como look final, un look blanco, ideal pa Pasco. Ora e blanco naturalmente un color interesante. Oh, habri aña cu ne. E cocktail dress aki tin un bisti, un accesorio y aunke cu ta blanco, ta keda increibel bunita na curpa. Loke mester, rinchorea y cla.